Is mise Dolina NicIllFhinnein, 's tha mi air a bhith a' teagasg dìreach airson 8 bliadhna a-nis. 'S tha mi a' teagasg ann am Bun-sgoil Ghàidhlig Inbhir Nis, agus 's e clas a dhà 's a trì a th' agam am-bliadhna. Well, is mise John McGeachy, agus tha mi air a bhith a' teagasg airson 7 bliadhna a-nis. Thòisich mi ann an Condorrat an seo bliadhna air ais. Is mise Michelle McKenzie, agus an-dràsta tha mi ag obair ann am Bun-sgoil Ghàidhlig Inbhir Nis. Tha mi dìreach deiseil am probation agam, so seo a' chiad bhliadhna agam a-mach à probation, agus tha clas a h-aon agam an-dràsta. 1, 4 air 5. Canaidh mi iad às a' chiad aig nach eil Gàidhlig ach tha e dìreach neònach cho luath 's a thogas iad an cànan. Tha iad aig an aois sin, tha iad nan leithid dìreach mar ionnsachadh rud sam bith dhaibh, agus chan eil e a' toirt fada idir, idir gum fàs iad fileanta anns a' chànan. Tha e doirbh a chreidsinn cho luath 's a tha iad ag ionnsachadh ach tha, 's e còrdadh riutha cuideachd. Tha cùisean gu math eadar-dhealaichte on a bha mise san sgoil, nuair a bha sinn a' dèanamh tòrr obair air thaobh leabhraichean, you know, dèanamh obair a-mach à textbooks, rudan mar sin, dèanamh tòrr sgrìobhadh mar sin, agus a-nis tha sinn air gluasad leis an curriculum airson sàr-mhathais, bhith a' dèanamh tòrr rudan active, you know, bhith ag ionnsachadh tro chluich, a' cleachdadh na computairean agus ICTs, rudan mar sin. So cha robh na cothroman sin agam cho tric nuair a bha mise san sgoil 's a th' aca a-nis. Agus cha robh sinn a' dèanamh mòran ionnsachadh taobh a-muigh a' chlas. A-nis tha sinn dìreach a' feuchainn a' toirt oirnn leabharlann a chleachdadh, diofar rumannan a chleachdadh agus a' Ghàidhlig a phleadh cuideachd. Mapaichean cuideachd, tha sinn ag iarraidh. An-dràsta tha mi a' teagasg clas a 4, 5. Agus feumaidh mi ràdh, tha e diofraichte, tha mi a' smaointinn, nuair a tha teagasg ann am foghlam Gàidhlig, feumaidh tu a bhith gu math cruthachail. Ach tha teagasg ann an dòigh diofraichte, a bheil fhios agad. Ann an dà chànan gu ìre, agus feumaidh tu a bhith a' smaointinn mu dheidhinn na dòighean teagaisg ann an dòigh diofraichte cuideachd. Dhòmhsa tha mi a' faireachdainn tha e gu math inntinneach, tha gach latha cho diofraichte.